Ça, c'est de la cave, putain. C'est quoi? Ça brille un peu là? À huile. Ouais, file les clés du camion, tiens. Quoi? Bah, à la clim. Si t'es pas le retour, on se casse, nous. Regarde, je pète mes pompes, hein. Connard, regarde. Il me les rend trop petites, quoi. Pourtant, on n'a pas traversé la Normandie. Et tu filmes là? Putain, mais t'as vraiment rien d'autre à filmer? Tu veux une balle dans la gueule? Touche pas au pneu, toi. Putain. Touche pas aucune vie. Salaud. Get a feeling, yeah.